Шупашкарта вара медицина сестрисен Пӗтӗм Раҫҫейри конференцийӗ иртрӗ. Унта 28 хуларан 300 делегат хутшӑнчӗ. Тӗрлӗ регионти специалистсем ӗҫри ҫӗнӗлӗхсене сӳтсе яврӗҫ тата пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Хӑнасене уйрӑммӑн илсен республикӑра фельдшерпа акушер пункчӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ кӑсӑклантарчӗ. Ҫавӑн пекех вӗсем федерацин травматологи центрне ҫитсе курчӗҫ. Мӑн Карачурари фельдшерпа акушер пунктне икӗ ҫул каялла хута янӑ. Паян кунта 1300 ытла ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Медицина ҫуртӗнче пациентсене тивӗҫлӗ пулӑшу пама майсем ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ йышши хатӗрсем, фельдшер, гинекологи, стоматологи, процедура тата физиотерапи пӳлӗмӗсем пур. Эрнере пӗрре тӗп хуларан тухтӑр килсе каять. Вӑл ҫитӗннисене те, ачасене те йышӑнать. Пӗр ҫулта пӗрре килет пирӗн патне гинеколог хӗрарӑмсене пӑхма ӗнтӗ. Унта эпир мазоксем илетпӗр, женщин хӗрарӑмсене ӗнтӗ осмотр тӑватпӑр. Процедурный кабинет ӗнтӗ унта пирӗн процедура и прививки. Халь эпир питӗ активно пуҫланӑ прививкӑсем тума против гриппа вакцина профилактика тетпӗр эпир ӑна. 50% населенине пирӗн прививать тумалла от гриппа. Чӑваш Енре пӗтӗмпе 527 фельдшерпа акушер пункчӗ. Вӗсенчен 179-шне Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хута янӑ. Юхӑнма пуҫланӑ медицина ҫурчӗсене те ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусенчен пӗри кадрсем ҫитменни. Специалистсене районсене илӗртме республикӑра Земство фельдшерӗ программа та пулӑшать. Ялсенче ӗҫлемелли майсем те ҫулран ҫул лайӑхланса пыраҫҫӗ. Пирӗн фельдшерсем питӗ довольны. Хӑвӑрах куратӑр, ҫап-ҫутӑ шурӑ мебельсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Оборудовани те веҫ пур. Юнашар пирӗн еще мобильный фельдшерский пункт тӑрать. Унпа вӗсем ялсене ҫӳреҫҫӗ, яланах халӑхсене пӑхаҫҫӗ. Ҫакӑн пек машинсемпе тухтӑрсем инҫе ялсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Фельдшерсем малтан палӑртса хунӑ графикпе килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ, анализсем илеҫҫӗ, прививка тӑваҫҫӗ, сӗнӳ-канашпа пулӑшаҫҫӗ. Ҫакӑнпа ҫынсем питӗ кӑмӑллӑ. Кунтах ЭКГ тата реанимаци тумалли хатӗрсем те пур. Хӑнасем Чӑваш Енри медицина ҫурчӗсен ӗҫне пысӑк хак пачӗҫ. Ҫавӑн пекех конференцие хутшӑнакансем Федерацин травматологи, ортопеди, эндопротезировани центрӗнче пулса курчӗҫ. Кунта медицина сестрисен ӑсталӑхне ӳстермелли программа аван ӗҫлет. Пӗлтӗр центр ҫӗршывӑн инвестици проектне лекнӗ. Ҫавна пула ҫитес вӑхӑтра кунта реабилитаци корпусне тӑвӗҫ. Конференцие Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Вӑл республикӑри мӗнпур медицина учрежденине тӗпрен юсама тӗллев лартнине пӗлтерчӗ. 2020-мӗш ҫулта ӗҫсене тума пӗр миллиард тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Ҫакӑн пек конференцисене вара малашне те йӗркелӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ регионти специалистсене ӗҫри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явма, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма, ӑсталӑх шайне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Наталия Егорова, Михаил Солин, Вадим Владимиров.